Tha sinn ag ullachadh airson tòrr ealaidh le luchd-ciùil mhòr feadh an t-saoghail a' tadhal oirnn an seo san taigh-sheinnse. Còmhla rinn tha an sàr-sheinneadair Gàidhlig Art MacCarmaig, an còmhlan Beregueto, dithis air am bi sibh uile eòlach, Phil Cunningham agus Aly Bain, na Peathraichean NicCoinnich, cuide ri Mairead Greene agus Anna Massie, an còmhlan Cànan, ach an toiseach Finlay MacDonald, Chris Stout agus Ross Martin. Art MacCarmaig air a bhith na phàirt mhòr de dh'adhartas na Gàidhlig tro bhith a' brosnachadh dhaoine gus pàirt a ghabhail nan cultar agus an cànan tron ealain. Tha e air a bhith a' seinn fad iomadach bliadhna agus an-dràsta a' dol a ghabhail òran gaoil mu cheòladair a tha airson tilleadh dhachaigh a phòsadh. Seo agad An Cluinn Thu Mi mun Nighean Donn. An cluinn thu mi, mo nighean donn, dèan èist is thoir an aire dhomh. Tha mòran dhaoine sa bhaile seo gur òg an leannan dhòmhsa. Is ged bu liath mo cheàrnagan, na cuireadh sin fo dh'fhearg an-diugh. Chan eil mi sean nam bliadhnaichean, 's bu mhiann leam a bhith nad chomharsa. An cluinn thu mi, mo nighean donn, dèan èist is thoir an aire dhomh. Tha mòran dhaoine sa bhaile seo gur òg an leannan dhòmhsa. Thar chuantan mòr gun seòlainn-sa, is bheirinn dhachaigh stòras dhut. Is bhiodh tu gu dòigheil leam rid bheò ma tha thu deònach. An cluinn thu mi, mo nighean donn, dèan èist is thoir an aire dhomh. Tha mòran dhaoine sa bhaile seo gur òg an leannan dhòmhsa. Nis sguiridh mi bhon cheòladair air tìr 's gum fan mi còmhla riut. Anns an fhad 's a tha mi eòlach ort, bu bhòidheach leam do dhòighean. An cluinn thu mi, mo nighean donn, dèan èist is thoir an aire dhomh. Tha mòran dhaoine sa bhaile seo gur òg an leannan dhòmhsa. Thòisich sgeulachd a' chòmhlain seo faisg air 20 bliadhna air ais, nuair a thàinig sianar luchd-ciùil còmhla aig an robh oideachadh agus togail ciùil gu math eadar-dhealaichte. Bhon uair sin tha an còmhlan air atharrachadh, ach tha iad air a dhol bho neart gu neart, 's chaidh an cur air adhart airson Grammy ann an 2002. Seo agaibh Better Go At It. Eu aqui num canto Chan eil mòran ann nach aithnich an dithis a tha seo air mo chùlaibh an-dràsta. Seo agad dithis a tha a' nochdadh air an àrd-ùrlar gu math tric ach cuideachd air an telebhisean agus cluinnear an guthan cuideachd air rèidio. 'S chan eil a choltas ann gu bheil iad a' dol a stad a chluich, a chlàradh no a shiubhal san àm ri teachd. Seo Aly Bain agus Phil Cunningham 's iad a' cluich Kimberley's Waltz. Thàinig an luchd-ciùil seo còmhla airson pròiseact air a bheil A Coos Tale. Sgeulachd èibhinn air innse tro òrain agus fuinn, agus an sgeulachd stèidhichte mun cuairt air ghanaireachd chuspairean, nam measg motorbisoclan, crodh, dramaichean, tuilleadh dramaichean agus brochan. Seo agad na Peathraichean NicCoinnich agus Anna Massey is Mairead Green le Siuthad gu cinnteach, bidh sgur dhen dream. Siuthad gu cinnteach, bidh sgur dhen dream. Seo mi a' cantainn, bidh sgur mi ann. Siuthad gu cinnteach, bidh sgur dhen dream. A' searradh 's a' coinneachadh, gad cho-fhàgaid fadhail, 's mi a' clàradh searrach 's gad chuir mi ann. Siuthad gu cinnteach, bidh sgur dhen dream. Seo mi a' cantainn, bidh sgur mi ann. Siuthad gu cinnteach, bidh sgur dhen dream. Bidh a' bhean ri càradh, bidh a' chloinn ri rànail, Gaeilge, chòmhla ri ort, bidh a' bhaile thall. Siuthad gu cinnteach, bidh sgur dhen dream. Seo mi a' cantainn, bidh sgur mi ann. Siuthad gu cinnteach, bidh sgur dhen dream. Thèid mi do Phort Phàdraig, gabhaidh mi mar Ghàidheal, thig mi a dh'fheuchainn mar a bhios mi mo bhalaich. Siuthad gu cinnteach, bidh sgur dhen dream. Agus thanks, beannachd Dhè, saoil man seo, bidh sgur an òl seo an dùn an. Siuthad gu cinnteach, bidh sgur dhen dream. Seo mi a' cantainn, bidh sgur mi ann. Siuthad gu cinnteach, bidh sgur dhen dream. An còmhlan càna againn dhuibh a-nise. Seo agad còmhlan a tha a' cleachdadh ceòl Albannach agus ceòl Èireannach airson bun-stèidh a' chlàr aca air a bheil Sleeper. Tha buaidh cuideachd aig ceòl dannsa às a' Bhreatainn Bhig air na h-uile clàr, agus seo agad pìos bhon an dearbh chlàr sin air a bheil Mang Attack.